I ono što bi odmah na početku rekao, više od 1/3 tih lica su lica srpske nacionalnosti, što malo ko zna ili malo ko ističe. I ono što nas posebno ljuti, a evo, želim da vam ovde vrlo precizno kažem, znači grobnice, lokacije, mrtvačnice, arhive, dokumentacije, nadležna tela za traženje nestalih lica ne nalaze se samo u Srbiji, nego se nalaze mnogo više i u Hrvatskoj, i u Bosni i Hercegovini, i na prostoru Kosova i Metohije. I to je ono na čime prvenstveno oni kod kojih se ovi problemi trebaju najjavnije i najjasnije rešavati, to ćute na time i ne rade, mi to s ponosom ističemo, jer želim da vam kažem da smo na teritoriji Republike Srbije prema vrlo transparentan način, veoma odgovorno pronašli, identifikovali nekoliko izmeštenih grobnica sa telima kosovskih Albanaca. I sva tela koja smo pronašli, ekshumirali smo, identifikovali, predali njihovim porodicama. Rečnim tokovima u periodu 1991-1995. na teritoriju Republike Srbije doplovilo je 481 telo iz Hrvatske, iz Bosne, iz raznih sukoba. Preko 300 tela do sada smo ovde prvo pronašli, zajedno sa kolegama iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, na transparentan način predstavnici međunarodnih organizacija identifikovali i predali porodicama. 169 smo predali Bosni i Hercegovini, 107 Hrvatskoj, deo naših državljana, a deo u Crnoj Gori. Tako da mi nijednog trenutka ni od jedne naše obaveze nismo pobegli. Ovo vam govorim odmah na početku, da znate da je to jedan odgovoran odnos odgovorne države.